Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 14 November 2024. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Koma zoonadi, zinthu zimasintha. Ndinkangomva kuti anthu ena amasintha ukaapangira zabwino, akalemera, akakhala pabwino, amakhonzadi kusintha. Ndaonera pa Lazarus Chakwera, ndaonera pa chipani cha MCP, chifukwa ngati kunali anthu omvetsa chisoni, ngati kunalinso munthu omvetsa chisoni amene ankaoneka ngati akulira pofunafuna udindo, ndiye ndi Lazarus Chakweratu. Ngati kunali chipani chimene chinali chomvetsa chisoni, chimene kupanda malemu Saulo Chilima, kupanda anthu akufuna kwabwino, amene wawa udindo sakana ununkha, upurezidenti sakana ulawa. Koma lero zoona, Chakwera ndi amene ali pasogolo kuyambisa kubweretsa terror muno m'Malawi, chifukwa tu zimene akupanga Chakwera ndi chimozimozi amayi ako kukubereka ndikumaanyoza, kapena aphunzitsi kukuphunzitsa ndikumazanyoza. Ngati kunali munthu, kapena ngati kuli munthu amene wapindula kwambiri ndi mademo, ndiye ndi Chakwera. Ngati kuli chipani chimene chapindula kwambiri ndi mademo, ndiye ndi cha MCP. Lero tikaona a MCP ndi Chakwera akutenga anyamata, kugwiritsa ntchito anyamata ndikumatenga zikwanje kufuna kuti azikhapa anthu amene akupanga ma demonstrations, amenenso iwo adalowera nthawi imeneyo, chifukwa kupandatu ma demonstration amene iyi sakanakhala president. Lero nkumadabwa kumanena kuti ndiye mweyi. Ndipo inu amene mwayandikana ndi State House, tapitani ku State House komwina mukandiyang'anire kuti komene ali ku State House ndi Chakweradi Lazarus, kapena ndi munthu wina, kapena mwina ngati ku State House ko kulibe, tamuyang'aneni mu convoy imo. Kodi akuyendadi mu convoy iyo ndi Chakwera? Ndi chifukwa chani anthu ena amati akafika kumene kuja amasintha? Chifukwa ine sinayembekezere kunena kuti Lazarus Chakwera ndi MCP angakhale pa nambala 1 kuchita organize terror. Dziko linolo ndi dziko la democracy, ndipo anthu ali ndi ufulu opanga demonstrate pa zinthu zimene zikuachita affect. Koma lero mphamvu zaachulukira, afika saizi yomuuza Annabel Mtalimanja kuti lemba kalata, lemba press statement yonena kuti ine ndinasankhidwa ngati wamkulu wa MEC ndipo sindingasunthe, ndili pano, sindikuchoka. Umangoyimba m'manja kunena kuti ziko di ndilovuta. Ndipo ine ndikumva chisoni kwambiri ndi achinyamata. Achinyamata athu ambiri kuno ku Malawi ndife anthu opusa kwambiri, amene timagwirisidwa ntchito ndi anthu andale, amene timakomedwa tikapasidwa ma 5000. And tikunena pano, ngakhale tayenda ndi zikwanjezero lija, ndipo ndalama zimene tapasidwazo zatha kale. Ndi uchisiru weniweni. Mwaloma kuti muyang'anire za future yanu, sogolo lanu. Kodi inuyo ana anu ndi ana awo azakhala pati? Chifukwa anthu awa kwawo anapanga sogolo lawo, anapanga, ali ndi ndalama zochuluka, ali ndi nyumba, ali ndi china chilichonse. Koma nzanga iwe ndi ine ulibe china chilichonse. Kumene ukugona, kukhala ukugona kunchesi, khala ukugona kwa Mbwatalika, khala ndi mu 23, khala ndi mu 36. Iweyo chimene wapindulapo dzulo lija ndikulandirapo chikwanje ndi reflector, komanso ndi khala ndi 5000, 10,000. Olo atakupasa olo 100,000 kuti ukamuphere nzako, nde wapindulapo chani? Ndife mtundu womvetsa chisoni kwambiri. And inu a opposition mukuyenera musegule maso anu, muzifunse mafunso onena kuti kodi izi ngati zikuchitika zisankho zisanafike, kuli bwanji siku la chisankholo? Kuli bwanji nthawi ya kampeni? Kodi kampeni pamene pailipo palibe? Ndipo zisankhozo zizakhala za free and fair, kapena zisankhozo zilipo kapena palibe? Mukalekerera mchitidwe umene uwu omawalekerera anthu awa kuti azipanga zawo zopusa, ndikufuna ndikusimikizireni, simuzayenda kupita kwina kulikonse. Andinso mwina kuli bwino kunena kuti tingokambiranapo apapa kunena kuti aliyense dziko litiligawane: akumpoto azipanga zawo, apakati azipanga zawo zimene apanga zulo zija, aku Eastern Region azipanga zawo, akumwera azipanga zawo, kuti amene ati achoke chigawo chake kupita china Ameneyo akuyenera kuti azikhapidwa monga mmene akupangira iMCP, chifukwa imeja ndi statement yokuwuzani kunena kuti kunoko si kwanu, muzikapanga zimenezo kwanuko. That's what it means, chifukwa apapa atsogoleri mwaonesa kunena kuti inuyo you are not ready kuti zisankho za 2025 zikhale zabata ndi mtendere. Ndipo ndikufuna ndikupempheni inuyo mapurezidenti akale kunena kuti mukuyenera muzuke, muchite denounce this behavior, chifukwa mukamamva kunena kuti dera lakuti lakuti kapena dziko lakuti lakuti kunayamba nkhondo, zimayambika chonchi. Kodi tinene pano kunena kuti AFORD anati abwerese anyamata awo, a UDF abwerese anyamata awo azikwanje, a DPP abwerese anyamata awo azikwanje, zipani zonse zikabwerese anyamata, inunso mubwerese anyamata anu azikwanje, zosatira zake ndi chani? Zosatira zake ndi nkhondo, ndipo zosatira zake anthu amwalira ambiri. Izizi ndikukuwuzani, izi zikuoneka ngati zamajoko, zikuoneka ngati zamadrama. Paja ife ena ife ndi amadrama, koma ndikukuwuzani, siku lina muzandikumbukira. Bola tu inu anzathu munalemera, muli ndi magalimoto, muli ndi maakaunti kunja, muli ndi nyumba kunja, muzathawa munomo Malawi muno pogwiritsa ntchito magalimoto anu kapena kukwera ndege kumene kupita kunja. Koma nanga munthu wakumuzi, gogo okalamba, ana, anthu ena amene alibe china chilichonse, anthu osauka, azathawa bwanji? Nkhondo imayamba chonchi. Ndipo ine sinakhulupirire kuti kunena kuti Lazarus Chakwera angamapange zimenezi, chifukwa ngati kunali munthu kapena chipani, the last party to do this ndiye inali MCP. The last person to do whatever happened yesterday ndiye ndi Chakweratu, chifukwa beneficiary wamkulu wa mademo amene wakhala pa mpando pakana kuzera ku mademo ndiye ndi Chakwera. Ndi munthu womvetsa chisoni amene kalekalero ankaoneka ngati akulira, akufuna udindo, ali ndi ka leather jacket kake ndi malaya ake a viscose ndi sapato zake za white. Ndipo akati akamapita ku mademo siku limenelo kuti wavala, amavala suti yake ya black, shati ya white, tai ya red, ndikumathamanga, ndikumadabwa kuti kodi inu munthu amene akuthamanga iyi kuposa chinyawiyi ndi ndani? Lero li ndithu mwamera mapiko, sopano mwalemera, nderero mufuna muzibweresa terror. Kodi ku State House kuku, makamaka kumene kujako, kuli chani kumene kujako? Sinimamvesa kuti munthu amaoneka wabwinobwino monga amene amaonekera Chakwera akubwera kumene, kali ka innocent person, kali phee, kulankhula kwace akamalankhula ngati watumidwa ndi angelo. Lero linduyu wasintha chochi? Zoona, you want to be killing your own people amene anakuyikani pa mpando? Lero li lero mademo aja sopano aipa. Soka ilo, tili ndi apolisi, zisiru za polisi zimene sizigwira ntchito yawo so professionally. Alimo ena mu polisimo amene they mean well, koma pali anthu ena aja amene amafuna azitamika, kumazitenga ngati iwo ndiye anyake aziko limodzi ndi andale. Lilipo siku limene muzachite regret, muzayankha mafunso. Ndiye kuliso army, army ya atsogoleri ofoyira kwambiri, chifukwa izi zikuchitikazi akanakhala kuti anali maiko ena, army siyiona chipani, army imagwira ntchito yawo ma professional, army imafuna kuteteza ziko. Ikanatuluka army ndikuchita control kuti anthu ayende, chifukwa ziko linolo, whether one likes it or not, ndi ziko la democracy. There is no way iniyo muzibweresa terror muno mMalawi. Ndipo kupanda Chilima iweyo unali ndani? IMCP, kupanda Chilima malemu munali ndani inuyo? Munali ndani, makape inuyo? Lero lero mwabandalama, mwalemera, pakana mwafika saizi yomatchalenja anthu amene anakuyikani pa mpando. Muli ndi soka lalikulu, muli ndi soka. Ndipo generation ya chinyamata kuno ku Malawi ambiri ndi generation ya anthu asoka amene mukungofuna kuti muzitumidwa ndi andale, amene mukufuna kuti muzigwira ntchito ya terror, kumafuna kumapha anzanu chifukwa cha ndalama. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kunja kuno palibepo chamuyaya. China chilichonse imafikapo nthawi imatha. Inuyonso, whether you like it or not, no matter how much you try it, there will be a day. Imene inuyo muzachite regret, imene inuyo muzachoke pa mpando. Andinso ndafuna ndikuwuzeni, ndalama zimene mukuziunjikirazi imafikapo imfa. Makobiri amene mukuziunjikirawa imafikapo nthawi mmazawasiya, komanso nyumba zimene mukumangazi mmazazisiya, mahotelo chani, maloji amene muli nawo mmazazisiya itabwera imfa. Mulungu siwopanga naye masewera, and mukapitiriza zimene zizi, mkwiyo wa Mulungu ukubwera pa inuyo, kaya ndinu asataniki. Ndipo ndikukhulupirira kuti ziko ili likuyendesedwa ndi asataniki, ndipo pokhapo sindikuchoseranso iya, chifukwa zikuchitika m'Malawi munomo. Mwakhalapo mapurezidenti mbuyomu, koma izi sizinachitikepo. Ndipo ndipemphe inuyo asogoleri akale kuti chonde, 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 you need to stand up and denounce this behavior, chifukwa nkhondo ikayamba, nkhondo siyimanga muzi. Iyi ni nkhondo tu iyi. Ambiri mwina simmadziwa kuti nkhondo ndi chani. Iyi ndi civil war, chifukwa aliyense akangonyinumuka kuti ayambe kukhapa nzake, muziwe kuti nkhondo yayamba. Ndipemphe mabungwe, ndipemphe mayiko kumene muliko, mulowerere kuno ku Malawi. Lazarus Chakwera ndi MCP akufuna ayambise nkhondo iyi mu ziko la democracy. Ndipo ine ndamva chisoni kuona ena amabungwe, ena anyamata ongofuna kumalankhula kuti atazilandira ndalama, ndikumakanena kuti a economy ya ziko lino ili bwino, ndikumakanena kuti a Annabel Mtalimanja sayenera kuchosedwa pa mpando, a zinthu zikuyenda bwino ku Electoral Commission. Zisankho sizili bwino, zindondomeko ya zisankho sikuyenda bwino, ndipo Amalawi akufuna adzavotere munthu amene akumufuna, not in a botched manner the way you are doing. It is very, very unfortunate kuti ngakhale anthu athu opemphera akhala asankha kukhala chete, apaki asankha kukhala chete, koma siku lina sinje wati nkanena udathirira musizi. Izi mukupangazi mukuona ngati ndi udolo, koma siku lina muzalira m'Malawi muno mutayambika nkhondo. Ndipo munthu amene ankaoneka ngati akufuna aliteteze ziko linolo, aliwombole ziko linolo, munthu amene amamveka ndi nkhani zopemphera, lero liwasanduka saizi imeneyi. Ndiye kunali bwino kumasankha zigawenga sotu, mwina zili ndi mitima yabwino. Zigawenga zimene zimatchuka ndi milandu yoopsa, mwinanso ndi amene akanapulumusa ziko lino. But it is very, very disappointing to learn and see kunena kuti munthu amene tinkamuyembekezera kuti ameneyo ndi savior ndi amene akufuna kubweretsa munotera. Inuyo mwayiwalira, inuyo mwayiwalira kuti nthawi ina akenso ana a DPP ankapanga zimenezi. Ndipo izi ndiye tinene ndi chilungamo chake kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi, mwakhala mukuzala mbewu iyi azipani zosiyanasiyana. Mbewu iyi sinayambe lero, mbewu iyi zakulizani mawa. Ndipo anthu amene anavutika nthawi imeneyoyo, amene sanayenere kubwereza zimenezi, ndi wina mwa iwo amene anakumana nazo ndi Moses Kunkuyu. Ndipo a Billy Mayaya akafuna kuphedwa pa Komesa, ndipo ena ena ife tidawapulumusa a Billy Mayaya. Anyamata makadeti anafikapo saizi yomavala ujeni uniform ya polisi, monga mmene akupangira panopa apolisi ena. Si apolisi, ndi anyamata a MCP. Lero mwatengatenga mfuti kuwapasa anyamata kuti aziwombera anzawo. Mwayiona mbewu ija sopano? Mbewu iyi ndimene tizayambise nkhondo kuno ku Malawi. This should be a learning point. Ndikukuwuzani izizi, mwina mukhoza kunditenga ine ngati paja ndine wa madrama, koma ndikungokuwuzani chilungamo kunena kuti izitu, izi zoyenda ndi zikwanjezi sizinayambe lero, sizinayambe lero. Ine paja ndimangoswa kuswa kuyima pa chilungamo. Ziko ilili mukulitengera ku nkhondo. Nthawi imene ijanso ankachita kuvala ma uniform anzathu a DPP, kumapita pansewu kumathamangisa anthu. Nawonso mwaona anzanu apitanso akayitola mbewu yomwe ija, chifukwa anyamata aketu ndi omwewo. Amangoti boma likasintha, amachoka uku ndikupita mbali inayi. Nderero ndi awo achita master kunyamula zikwanje, kuvala ma reflector, atalandira ma 5000 yawo. Ziko lomvetsa chisoni, Ziko lomvetsa chisoni. Ngati mabungwe, mayiko salowerera kuno ku Malawi, siku lina anthu azayenda wa uyo uyo. And sinayembekezere kuti President Chakwera, amene ali beneficiary wa mademo, angamalese anthu. So kairo tili ndi mabungwe amene amaonekadi ngati ndi mabungwe, koma onse ndi makape okhaokha, zisilu za anthu amabungwe amene akuchita back mediocrity atalandira ma billions. Siku lina muzasanza, komanso siku lina muzayankha. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.